Уӕ хорз, национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина ӕмӕ абон нӕ программӕйы. Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг регионалон хайады депутаттӕ хъуамӕ сӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕной. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдта республикӕйы хицауад. Службӕгӕнджыты вакцинаци ӕфсӕддон госпиталы цӕуы иммунизаци. Ныридӕгӕн прививкӕйы дыууӕ хай дӕр скодтой 500 ӕфсӕддоны. Ацы бонты та ма вакцинӕйы фыццаг компонент райстой 800-йы. Горӕты фидауц трамвайтӕ сӕ фидӕн зӕрдӕхсаинаг цӕмӕн у ӕмӕ кӕд аивдзӕн уавӕр? Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Банк ВТБ-йы разамонӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Дыренкоимӕ. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой ӕмгуыстады фарстатыл, сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн финансон лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Александр Дыренкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, банк фӕнд кӕны уӕлӕмхасӕн офис Мӕздӕджы байгом кӕнын. Ахӕм куыстадон фембӕлдтӕ сты пайда ӕмӕ ахадынц райхалинаг фарстатӕ аиуварс кӕныныл, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг регионалон хайады депутаттӕ ӕвзарджытӕн бакӕсдзысты сӕ куысты хатдзӕгты тыххӕй информаци. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Ахсджиаг у республикӕйы цӕрджыты хъӕппӕристӕ сӕмбырд кӕнын. Фидӕны ӕвзӕрстытыл дзургӕйӕ та республикӕйы разамонӕг фӕнысан кодта, сӕйрагдӕр кӕй у, цӕмӕй алцыдӕр ӕххӕстгонд цӕуа закъонмӕ гӕсгӕ. Сӕ хатдзӕгтӕгӕнӕн кампани райдыдтой Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ Таймазты Артур ӕмӕ Мӕхъиты Зураб. Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта тӕрхондоны медицинон экспертизӕйы республикон бюро. Федта бюройы куыст ӕмӕ базыдта, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ йафынц, уый. Кусӕг балцы республикӕйы разамонӕгимӕ уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Республикӕйы разамынд бабар кодта тӕрхондоны медицинӕйы кафедрӕ сӕндидзын. Раздӕр уыд бюройы бындурыл. 2002 азы райдианӕй сӕхгӕдтой санитарон домӕнтӕ хӕстгонд кӕй нӕ цыдысты, уый тыххӕй. Дзырдтой мызд фидыны хъуыддагыл дӕр. Медицинон уагдон коллективӕй дары 700 мин сомы. Фарстайыл бакусын Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг кусджытӕн. Медицинон уагдоны ма сног кӕндзысты материалон-техникон бындур, балхӕндзысты хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты ис коронавирусы ныхмӕ фаг вакцинӕтӕ. Уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голиковайӕн. Ныхас кодтой онлайн хуызы. Рынчындӕтты ма бацӕттӕ кодтой пациенттӕн уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Ковиды диагноз кӕмӕ ис, уыдоны маршрутизацийы системӕ у нывылгонд. Республикӕйы разамынд стыр ӕргом здахы вакцинациимӕ баст мадзӕлттӕм. Цӕгат Ирыстоны прививкӕ чи скодта, уыдоны нымӕц фӕстаг дыууӕ къуырийы ӕртӕ хатты фӕфылдӕр. Уӕлдай цӕстдард цӕуы 60 азӕй хистӕр кары адӕммӕ. Социалон кусджытӕ сын дохтыртимӕ иумӕ ӕмбарын кӕндзысты прививкӕйы ахадындзинад. Специалисттӕ уыцы куыст кӕнын райдайдзысты райсомӕй фӕстӕмӕ. Вакцинӕ скӕнын кӕй фӕнда, уыдоны сӕрмагонд транспорт фӕхӕццӕ кӕндзӕн медицинон уагдонмӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 503 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 277 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 63 адӕймаджы. Уыдонӕй 44 ковидимӕ реанимацийы ис 10 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 399 адӕймаджы, ковид дзы рабӕрӕг 215-мӕ, аппаратты фӕрцы улӕфынц цыппӕрдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын цыппар адӕймаджы, уыдонӕй 18 сты сывӕллӕттӕ. Ковид дзы рабӕрӕг авдмӕ, хистӕр кары рынчынты нымӕц дзы у хсӕз, ковид низ сӕ ис фондзмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны та ныртӕккӕ ис 17 адӕймаджы ног низ дзы рабӕрӕг кодтой ӕхсӕз пациентмӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы суткӕмӕ ма коронавирус рабӕрӕг фӕндзай фондз адӕймагмӕ. Ковиды ныхмӕ прививкӕ скодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Абон уал ын скодтой Спутник V-йы фыццаг хай. Вакцинаци цӕуынц администрацийы нӕ кусджытӕ дӕр. Бирӕтӕн дзы вакцинӕйы дыууӕ компонент дӕр сты конд. Процедурӕйы размӕ ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ ӕркӕсынц дохтыртӕ, сбарынц буары тӕвд, туджы ӕлхъывдад, сатураци. Уый фӕстӕ медицинон кусӕг радзуры, цы фӕстиуджытӕ вӕййы ӕмӕ куыд хъӕуы прививкӕмӕ зилын, уыдӕттӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, вакцинаци ацӕуыны тыххӕй хъӕуы бацӕуын бынӕттон поликлиникӕмӕ кӕнӕ та хи ныффыссын паддзахадон лӕггӕдты порталы. Дзӕуджыхъӕуы службӕ чи цӕуы, уыцы сидтонтӕ вакцинацийы сертификат райсдзысты ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Ӕфсӕддон госпиталы фыццаг компоненты скодтой 800 салдатӕн. 500 адӕймагӕн сӕ вакцинаци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Николай Фарафонов Дзӕуджыхъӕумӕ службӕ кӕнынмӕ ссыд Липецкӕй. Иннӕ сидтонтимӕ ӕрбацыд вакцинаци кӕнынмӕ. Ӕфсӕддон госпиталы Николай скодта прививкӕйы фыццаг компонент. Спутник V-йы дыккаг хай скӕндзӕн ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Уый фӕстӕ йын ратдзысты вакцинацийы сертификат дӕр. Абон ӕз дӕр вакцинаци скодтон, цӕмӕй ма фӕрынчын уон, цалынмӕ фсады дӕн, уӕдмӕ. Яков Нейман дӕр у Липецкӕй. Вакцинацимӕ ӕрбацыд барвӕндонӕй. Тӕссаг низӕй фӕрынчын уӕвын ӕй нӕ фӕнды. Уырны йӕ, прививкӕйӕн уӕззау фӕстиуджытӕ кӕй нӕй, уый. Вакцинаци кӕнынмӕ ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй ма фӕрынчын уон. Уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕ бӕстӕйы, сӕрмагондӕй та ӕфсады уӕвгӕйӕ. Ӕфсӕддон госпиталы цӕуы сидтонты вакцинаци. Фыццаг компонент ныридӕгӕн скодтой 800 адӕймаджы. Уыдонӕй уӕлдай 500 службӕгӕнӕджы вакцинацигонд ӕрцыдысты ӕххӕстӕй. Иу бонмӕ прививкӕ скӕнынц 200 ӕфсӕддонӕн. Ковиды ныхмӕ мадзӕлттӕ госпиталы цӕуынц ӕрвылбон. Вакцинаци махмӕ у барвӕндон хъуыддаг, йе скӕнын ахсджиаг кӕй у, уый се ппӕт дӕр ӕмбарынц. Ныртӕккӕ та ногӕй хӕцгӕ низ йӕ тыхы бацыд. Уый канд ӕгас Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй нӕ республикӕйы. Ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн хъӕуы прививкӕ скӕнын, лӕппутӕ дӕр уый ӕмбарынц. Прививкӕйы фӕстӕ салдӕттӕн радтой сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтимӕ сыфтӕ. Фыст дзы ис Спутник V-йы компонентты тыххӕй информаци. Кӕд адӕймаг йӕхи ӕнахуыр ӕнкъара, уӕд дзы ис дохтыры телефон дӕр. Ӕвӕстиатӕй йӕм ис бадзурӕн. Вакцинаци госпиталы райдыдта ивгъуыд азы декабры. Авд мӕймӕ прививкӕ скодтой 12 мин адӕймагӕн. Се хсӕн ӕфсӕддонтӕ, граждайнаг персонал ӕмӕ ӕфсӕддонты бинонтӕ. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Зукаты Эллада, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын Дзӕуджыхъӕуы ацӕргӕ адӕмы рӕстӕг ӕрвитын центры кусджытӕ дарынц маскӕтӕ, къухтӕ дезинфекци кӕнынц ӕмӕ социалон дистанци нӕ халынц. Иу ныхасӕй, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Куыд цӕуы ныридӕгӕн сӕ куыст, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Къухтӕ дезинфекци скӕнынц, уый фӕстӕ сбарынц буары тӕвд. Ацӕргӕ адӕм ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕм боныгон кӕм вӕййынц, уыцы центры ног низы ныхмӕ уагӕвӕрдтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы ӕххӕст кӕнынц. Центры кусджытыл ис стыр бӕрнондзинад. Зӕгъӕм, Нина Калинкин ардӕм ӕрбацӕуы ӕрвылбон. Коронавирус йӕ тыхы кӕй бацыд, уый тыххӕй ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕны уӕлдай къӕрцхъусдӕрӕй. Все соблюдается, все. Ӕрбахизӕм маскӕты, нӕ къухтӕ дезинфекци скӕнӕм, уӕдӕ социалон дистанци дӕр ӕххӕст кӕнӕм. Уый ныртӕккӕ у уӕлдай ахсджиаг. Кварцевани кӕнынц бон дыууӕ хатты. Зӕгъӕм, исчи ӕхснырсӕджы миниуджытӕ йӕхиуыл куы банкъары, уӕд ӕм уайтагъд ӕркӕсы терапевт. Социалон лӕггӕдтӕй пайдагӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы фыццаг уылӕны рӕстӕг сын зын уыд фыццаджыдӕр моралон ӕгъдауӕй. Я нахожусь Алчидӕр нӕ ам ӕмбары, хи хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Алы ран дӕр ис хъусынгӕнӕн фӕйнӕджытӕ хъӕугӕ информациимӕ ӕмӕ маскӕтӕ дарыны фӕткимӕ. Ӕрвылбон фӕткмӕ гӕсгӕ центр исы ӕртын адӕймаджы. Фӕлӕ уагӕвӕрдтӕ куы фӕкарздӕр кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ нымӕц фӕкъаддӕр. Уымӕй уӕлдай ма алы хуызы процедурон агъуысты дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ адӕймагӕй фылдӕр нӕ вӕййы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй лӕггӕдтӕй пайдагӕнджыты нымӕц дӕр фӕкъаддӕр ис. Кӕд раздӕр боны дӕргъы уыдысты ӕртын, уӕд ныр дыууынӕй фылдӕр нал вӕййынц. Центры кусджытӕ ӕрвылбон ныхас кӕнынц се рбацӕуджытимӕ, семӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Дзурынц, вакцинаци ацӕуын ахсджиаг кӕй у. Ныридӕгӕн прививкӕ скодтой кусджыты мбис. Пандемийы рӕстӕг сӕ коронавирусӕй иу адӕймаг дӕр нӕ фӕрынчын. Разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр дӕр архайдзысты, цӕмӕй ахӕм статистикӕ ма фехӕла. Пелиты Сабинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикон программӕ «Молодой специалист»-ы фӕлгӕты 17 адӕймаджы райстой сертификаттӕ. Уый цӕрӕнуат ӕлхӕнынӕн фыццаг фыст бакӕнынмӕ ӕмӕ процентон ставкӕйы хай фӕстӕмӕ раздахынӕн. Кадджын мадзалы сын сӕ балӕвар кодтой, уыдон сты ахуырадон уагдӕтты кусджытӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты минӕвӕрттӕ. Кармӕ гӕсгӕ сыл 40 азӕй фылдӕр нӕ цӕуы. Сӕйраг домӕн хъуамӕ кусой ӕмӕ цӕрой хъӕуы. Алчидӕр сӕ райсдзӕн фӕйнӕ иу милуан сомы, цӕмӕй сӕ цӕрӕнуӕтты фарста аиуварс кӕной. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз райсдзысты 30 сертификаты. Стыр бузныг, ацы программӕ чи бацалцӕг кодта ӕмӕ ӕрыгон бинонтӕн архайын кӕй у. Стыр бузныг. Программа именно республиканская, она нацелена именно на поддержку молодых специалистов, чтобы молодые специалисты никуда не уезжали, чтобы они оставались работать в нашей республике, чтобы приносили максимальную пользу республике именно в сфере здравоохранения, в сфере образования, молодые специалисты в сельской местности, работники культуры. Все необходимы нам здесь свои специалисты, чтобы республика наша развивалась и процветала. Дзӕуджыхъӕуы трамвайты депо нымад у культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Фыццаг трамвай рельсытыл куы рацыд, уӕдӕй нырмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд нӕ уыд. Бӕстыхайы агуыридуртӕ пырх кӕнынц, къултӕ афаз сты. Объектмӕ базилын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу, ис хи къухты. Уавӕрмӕ ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. 1904 азы августы Теркаг областы административон центры ныртӕккӕйы Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыди ахсджиаг хъуыддаг. Горӕты уынгтӕм рацыд фыццаг трамвай. Уӕдӕй нырмӕ у нӕ горӕты цӕрджыты ӕмӕ уазджыты уарзондӕр транспорт. Трамвайы депо та у культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр ацы бынатмӕ фӕскуыст ӕрбамбырд вӕййынц ӕппӕт трамвайтӕ, фӕлӕ уал азмӕ депо бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Депойы уавӕр хуыздӕртӕй нӕу, ранӕй-рӕтты байтыгътой лентытӕ дӕр, цӕмӕй бӕстыхӕйттӕм хӕстӕг мачи цӕуа. Куы сӕ кирпичтӕ ӕрхауы, куы авджы сӕстытӕ. Уӕдӕ зындзинӕдтӕ ӕййафынц кусджытӕ дӕр. Куысты бынӕттӕ ӕмӕ мызд зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Раздӕры 2000 кусӕгӕй ма ам баззад 200. Вы, наверное, вот Уӕхӕдӕг ӕй уынут, цар цы уавӕр ис, уый цалцӕг уымӕй райдайын хъӕуы. Стӕй депо амайгӕ дӕр 1902 азы скодтой. Уӕдӕ техникон хайады кусджыты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр кодтой, уый дӕр куыстыл тынг фӕзынди. 2014 азы 15 сентябрӕй трамвайты депо нымад ӕрцыд банкротыл. Уымӕ гӕсгӕ куыстуаты исбон паддзахадмӕ нал хауы, ныртӕккӕ ис амалхъом адӕймаджы къухты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ ӕлхӕнгӕ дӕр асламӕй бакодта. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ специалисттӕ куы рабӕрӕг кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕ азты дӕргъы архайынц депо Дзӕуджыхъӕуы исбонадмӕ раздахыныл. Ныр Сергей Меняйло профилон ведомствойӕн бабар кодта фарста алыг кӕнын. В ближайшее время нами совместно с городом Владикавказа будет подготовлен иск о признании всех сделок ничтожными и недействительными. Весь пакет документов, который послужил регистрации собственности, каким образом, на основании чего, на основании каких документов эти объекты и недвижимого имущества, ну, с недвижимостью понятно, эти объекты подстанция, это контактная сеть, каким образом перешли в частные руки. Вот на этом мы будем акцентировать свое внимание. Депойы уавӕрмӕ йӕ хъус дары Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у, цӕмӕй хъуыддаг къухы бафта. Сегодняшний парк, он находится в плачевном состоянии, большой срок пробега у этих трамваев, и, к сожалению, они разрушают наше полотно. По полотну хочу заявить, что непосредственно реконструировать необходимо 50 километров полотна. На сегодняшний день готовится проектно-сметная документация, и впоследствии будем отрабатывать и реконструировать данное полотно. Дзӕуджыхъӕуы трамвайты куыстӕн ӕххуыс кӕнынц хӕрзгӕнджытӕ, меценаттӕ. 2016 азӕй 2019 азмӕ куыстуат Влад трамвайы кусджытӕ уыдоны ӕххуыс ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзты руаджы сцалцӕг кодтой 14 трамвайы. Ацы аз та ӕлхӕд ӕрцӕудзысты ног вагонтӕ. 10 трамваев должны поступить к нам в четвертом квартале этого года, и 35 вагонов поступит уже в течение 2022 года. Соответственно, республика со своей стороны должна полностью подготовить необходимую инфраструктуру, необходимую для того, чтобы новые вагоны успешно поехали по улицам нашего города. Ӕмӕ уал цалынмӕ бӕрнон кусджытӕ документтӕ ӕмбырд кӕныныл архайынц, уӕдмӕ та горӕты цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр кӕд аивдзӕн, уымӕ. Ӕмӕ канд хуымӕтӕг адӕм нӕ, фӕлӕ ма куыстуаты дӕсгай азты чи фӕллой кӕны, уыдон дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт йӕ юбилеймӕ райста лӕвар ног автобус «Форд Транзит». Балӕвар сын ӕй кодта куыстуат «Южуралзолото»-йы разамынд. Семӕ цалдӕр мӕйы размӕ институт бафыста ӕмгуыстады бадзырд. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ног автобусы руаджы лыггонд ӕрцӕудзӕн транспорты фарста хӕстӕгдӕр дӕсазмӕ. Ахуыргӕнӕндоны ректор Юрий Дмитрак ма загъта, ныридӕгӕн Новосибирскмӕ практикӕмӕ кӕй ацыдысты 10 студенты. Ахӕм ӕмгуыстады руаджы студенттӕ исынц аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕлтӕрддзинад. Приехал я Ардӕм ссыдтӕн бӕрнон хӕсимӕ, цӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны юбилеймӕ балӕвар кӕнон ацы автобус. Ис дзы 17 бынаты, йӕ маркӕ у «Форд». Рауагътой йӕ ацы аз. Ныридӕгӕн ыл сбадтысты ӕмӕ йӕ федтой студенттӕ дӕр ӕмӕ хицауад. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ахӕм лӕвар нын тынг ахсджиаг у. Юбилейы фӕдыл нӕм се ргом кӕй раздӕхтой, уый та уӕлдайдӕр. Уынут ӕй ног ӕмӕ аив хӕдтулгӕ, студенттӕ дӕр цин кӕнынц. Црауы скъолайы спортивон зал бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ райдыдтой апрелы. Ныртӕккӕ раивтой бӕстыхайы сӕр, байсӕрстой къултӕ. Скъоладзаутӕн дзаумӕттӕ ивынмӕ сарӕзтой ног агъуыстытӕ. Уым физкультурӕйы урочы фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн сӕхи найын дӕр. Ныртӕккӕ ма баззад аивгӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнын, афтӕмӕй ног ахуыры азы райдианмӕ сабитӕ спортӕй архайдзысты нырыккон уавӕрты. Црауы спортивон зал цалцӕг кӕнынц национ проект Ахуырады фӕлгӕты, ӕххӕстӕй кӕнынц нӕ бӕстӕйы алы регионы дӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны йӕ фӕлгӕты сцалцӕг кӕндзысты спортивон залтӕ авд скъолайы. Федералон бюджетӕй уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 31 милуан сомы. Куыстгонд райдыдта хуымгӕнӕны мӕйы ӕмӕ хъуамӕ фӕуа рухӕны мӕй райдайыны. Нӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы рбацӕуой, уый агъоммӕ. Куыд уынут, афтӕ куыст цӕуы хъазуатонӕй, кусджытӕ зӕрдиагӕй кусынц, рӕсугъд нын кӕнынц нӕ спортивон агъуыст. Сывӕллӕттӕ дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Спортивон залтӕ цы скъолаты цалцӕг кӕнынц, уыдоны ӕнӕмӕнг байгом уыдзӕн спортклубтӕ дӕр. Ифтонггӕрзтӕ ӕлхӕд ӕрцӕуынц уый хынцгӕйӕ. Афтӕмӕй спортивон залтӕй пайда кӕнӕн уыдзӕн ӕрмӕст скъоладзаутӕн нӕ, фӕлӕ хъӕуы ӕппӕт цӕрджытӕн. Базарадон комплекс Леруа Мерлен администрацийы бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны амалиуӕгтимӕ фембӕлд. Ацы куыст цӕуы нӕ республикӕйы цы куыстуӕттӕ ис, уыдоны продукци рапарахат кӕнынӕн арӕзт проекты фӕлгӕты. Фембӕлды ӕрдзырдтой дӕргъвӕтин ӕмгуыстадыл, сӕйрагдӕр та дукани Леруа Мерлены фӕрцы уӕй кӕнын бынӕттон куыстуӕтты арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Ахӕм фембӕлд нӕ республикӕйы куыстуӕттимӕ егъау дукани бацӕттӕ кодта фыццаг хатт. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны базарадон-промышленнон палатӕ ӕмӕ дыууын амалиуӕгӕй фылдӕр. Цель сегодняшней конференции. Мадзалы сӕйраг нысан базонгӕ кӕнын Цӕгат Ирыстоны амалиуӕгты Леруа Мерлен дуканиимӕ, радзурын ӕмгуыстады гӕнӕнты тыххӕй. Бынӕттон куыстуӕттӕн уый у стыр пайда сӕ райрӕзтӕн. Строительный материалтӕ чи кӕны, уыдонӕн у тынг пайда. Куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ Леруа Мерленӕн Уӕрӕсейы ис 107 дукани. Ма йе продукци Леруа Мерленмӕ куы рбахауа, уӕд, значит, уже гарантированно уӕйгонд уыдзӕнис. Равзар дӕхицӕн ахӕм равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Дуканийы тӕрхӕджытыл ис фенӕн ӕхсыр, къӕдор, цыхт, дзидза, кӕрдзын, алыхуызон дӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хойрӕгтӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ хойраг балхӕнӕн дӕр уыдзӕн. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ӕппӕт ацы продукци цӕттӕ кӕнынц бынӕттон амалиуӕгтӕ куыстуӕтты. Сӕрмагонд хойрӕгтӕй саходынӕн сӕ адӕмы сӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынӕн та дуканийы ис хицӕн бынат. Афтӕмӕй амалиуӕгтӕ сӕ хъус дардзысты ӕлхӕнджыты фиппаинӕгтӕм, кӕнӕ та чи зоны фаутӕм. Дукани байгом кӕныныл бацархайдта националон проект «Сделано в Алании», кусдзӕн ӕрвылбон дӕр Магкаты Зурабы номыл уынджы дыккӕгӕм хӕдзары. Адӕмӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын нӕ республикӕйы цӕттӕгонд продукци. Нӕ сӕйраг хӕсыл нымайӕм цӕгатирыстойнаг продукци парахат кӕнын. Хъуамӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа ӕмӕ йӕ ӕлхӕнынмӕ агурой. Мӕхӕдӕг агуырдтон цыдӕр бынӕттон продукци, мӕ стыр дуканиты нӕ уыди. Кӕд уыди, уӕддӕр ӕй не ссардтон. Мӕ хорз ӕмӕ ис ахӕм ран, кӕцыйы, куыд ӕй загътон, иу хатт ма зӕгъын, ис ссарӕн. Фылдӕр куы уой, уымӕй хуыздӕр уаид. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг тыхджын къӕвдаты аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгты абон цӕугӕдӕттӕ фестадысты. Хӕдтулгӕты шофырты бахъуыд ӕдас бынӕттӕ агурын уӕллоз рӕттӕ ӕмӕ бӕлӕсты бын. Тыхджын къӕвдайы фӕстиуджытӕ фылдӕр сӕхиуыл банкъардтой Маркова, Ленины, Димитрова ӕмӕ Кутузовы номыл уынгты цӕрджытӕ. Синоптиктӕ зӕгъынц, ӕртӕ боны ма республикӕйы уыдзӕн тӕркъӕвдатӕ. Уӕлдай тыхджын уарынтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы районты цӕрджыты. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.